Halo teman-teman, ketemu lagi bersama kakak di channel It's Enter Kids. Jangan lupa like, comment, and subscribe ya teman-teman. Lihat, di depan kakak terdapat ada sebuah mainan yang sangat keren teman-teman. Mainannya mantul sekali. Wow, kita ambil dulu ya. Wah, lihat teman-teman, ternyata di sini ada mainan yaitu si kereta Thomas. Wow, mantul sekali. Bagaimana kalau kita bawa pulang teman-teman? Widih, widih, lihat teman-teman, kakak menemukan sebuah mainan. Bukan sebuah ya, tapi banyak mainan yang sangat keren-keren. Bagaimana kalau kita ambil satu per satu teman-teman? Wadidaw, lihat teman-teman, di sini terdapat sebuah mainan sangat keren. Ada mainan, yaitu si helikopter, mantul sekali. Kita ambil lagi teman-teman, dan lihat kakak juga menemukan sebuah mainan yang super duper keren sekali. Di sini ada mainan sangat mantul, namanya adalah si helikopter berwarna biru. Widih, widih, lihat teman-teman, kakak juga menemukan sebuah mainan sangat keren. Ada mainan yang namanya si kereta Thomas teman-teman, mantul sekali. Wow, lihat teman-teman, di sini juga terdapat sebuah mainan berwarna kuning. Ada mobil bus Lani. Wow, keren sekali ya. Dan lihat teman-teman, kakak juga menemukan sebuah mainan yang sangat keren. Wow, lihat teman-teman, di sini terdapat ada mobil balap berwarna hijau. Kita ambil lagi teman-teman, ternyata di sini juga terdapat sebuah mainan. Ada si kereta Thomas, mantul. Widih, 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 lihat teman-teman, kakak menemukan lagi sebuah mainan yang sangat keren sekali. Ada mainan mobil balap berwarna kuning. Kalau yang ini teman-teman, wow, lihat, kakak menemukan lagi sebuah mainan yang sangat keren. Ada yang namanya yaitu si mobil truk. Wow, mobil truk pengangkut hewan. Ada lagi yang namanya yaitu si mobil monster truck. Wow, keren sekali. Kita ambil lagi teman-teman, dan lihat, di sini juga terdapat sebuah mainan. Ada si mobil pemadam kebakaran. Widih, widih, lihat teman-teman, kakak juga menemukan sebuah mainan. Ada yang namanya si mobil bus Tayo. Wow, kakak juga menemukan sebuah mainan yang sangat keren. Ada yang namanya si pesawat teman-teman. Ini adalah pesawat terbang. Widih, widih, lihat teman-teman, kakak juga menemukan sebuah mainan. Ada mobil bus Tayo lagi. Kalau yang ini teman-teman, di sini terdapat sebuah mainan. Ada si mobil ambulan. Ada lagi teman-teman, mainan yang sangat keren. Si motor balap teman-teman. Widih, widih, lihat teman-teman, kakak juga menemukan ada si kereta Thomas. Wow, lihat teman-teman, ada si mobil Robopoli. Keren sekali. Kalau yang ini ada mainan yaitu si mobil Lamborghini. Wow, mantul. Kita ambil lagi teman-teman, dan ternyata di sini juga terdapat sebuah mainan. Ada yang namanya yaitu si kereta Thomas. Ada lagi teman-teman, di sini terdapat sebuah mainan. Ada mobil bus Tayo. Wow, keren sekali. Dan kita ambil lagi, ternyata di sini terdapat sebuah mainan. Ada mobil pemadam kebakaran. Wow, lihat teman-teman, mobil pemadam kebakaran yang sangat keren sekali. Kakak ambil lagi ya teman-teman. Widih, widih, lihat, di sini juga terdapat sebuah mainan. Ada mobil bus Tayo. Wow, mantul. Ada mobil bus Rogi. Wow, keren sekali. Dan lihat, di sini juga terdapat sebuah mainan yang sangat mantul sekali. Ada mainan yaitu kereta Thomas. Wow, mantul. Dan ini adalah mainan yang terakhir kita temukan teman-teman. Ternyata di sini ada kereta Thomas berwarna merah. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kakak review satu per satu. Buat kalian yang belum subscribe channel YouTube-nya It's Enter Kids, jangan lupa di subscribe dulu ya teman-teman, biar makin mantul alias mantap betul.